kamu janji ya, jangan tinggalin aku. Iya, aku janji. Kamu juga janji ya, jangan tinggalin aku. Nanti kalau udah LDR, sering-sering VC atau telepon ya. Kalau libur juga pulang ya, biar aku nggak kangen-kangen banget. Iya, nanti kalau libur diusahain pulang. Kamu di sini sehat-sehat ya. Jangan sering-sering makan seblak, nanti perutnya sakit. Enggak kok, nggak makan seblak. Ini orang-orang tumben bener kagak ada yang ke warung. Jadi ikutan sepi kan parkiran gua kalau begini. Gak ada yang pada dateng, gak ada yang parkir. Mau dapat duit dari mana kalau kerjaan parkir akhir-akhir ini sepi? Pindah kerjaan aja kali ya? Apa pindah ke Pasar Senen? Siapa tahu di sana rame kan?